Tuihsun ih kan sermon dingmi cu Praise and Worship pawl ih an run siar zomi kawhhran ih a tumtahmi a si. Kawhhran ih tumtahmi hi kan theihngilh ṭheu ih voi tampi cu Pathian kan biak tikah hin hi minung ih tuahcawmmi doctrine siseh, Pathian kan biak dan pawl siseh, culole khuitawk ah zovek thawn ziang kan tuah timi hi thupi deuh ah kan ruat ṭheu ih a thupi lo tinak si loin a thupi bik riangri kha kan ṭhelh ṭheu. Curuangah tuihsun ah kum thar January thla sung khal a si, cuvekin hi kawhhran ah hin ziang a si kan tumtah. Keimah minung in teh, bulpak in teh, innsang in teh, a bur kan cangvaihnak ziang hak ka tumtah, ka nunnak ah timi fiangte kan nunnak Thlarau Thianghlim in tuihsun ah in bawm hram seh. Bible kan siar dingmi cu a hmaisabik ah Saam 145, pahnihnak ka siar ding ih, "Nitinte ka lo lawm ding, kumkhua cat loin ka lo thangṭhat ding." Cun Matthai sungah kan siar ding ih, Matthai 22:36nak ah, "Sayapa, daan sungah hin khui thukam so a thupi bik?" tiah a ti. Jesuh in, "Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate le na ruahnak zate in na duhdawt pei," timi hi a tum bik le pakhatnak thukam a si. A pahnihnak ih a thupi bikmi thukam cu pakhatnak vek thotho a si. "Na innhnen kha nangmah na duhdawt vekin na duhdawt ve pei," ti hi a si. Moses daan hmuahhmuah le profet pawl ih zirhmi daan hmuahhmuah cu hi thukam pahnih in a huap ṭheh a si, tiah a ti. Matthai 28 sungah 18nak ka run siar ding. Jesuh cun a pan hai ih an hnenah, "Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo. Curuangah feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Cule ka thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh. Hngilh lo, san a cem hlan lo nan hnenah ka um ringring ding," tiah a ti. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar thluasuahnak pek sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, tuihsun ah kannih na fale pawl in hruai khawm vekin Thlarau kan Thianghlim kan hnenah na um ti kan theih ruangah ti kan sim in kan lo thangṭhat si. Nang in Bawipa na hnenah kan lo sunlawinak le thangṭhatnak in cohlan sak vekin kan nunnak ah nitin kan nunnak bulpak, innsang, buibur pawl kam ih kan cangvaihnak seh, kan khuaruahnak, kan ṭongkam le kan duh thinlung duhnak le taksa ruang pumpi thluasuah ziangkim in pekmi hi nangmah tumtah vek cekci ih kan hman thiam theinak dingah le na duhnak famkimnak dingah tuihsun ah na thunung in zirh sal aw. Jesuh Khrih hmin in bawmnak kan dil si kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zaten tuihsun ah ziangruangah kawhhran ah ka um timi nan ruah khawm sal dingah ka lo sawm duh. Thil pathum kawhhran in tumtah kan nei ih Pathian thangṭhatnak a hmaisabik ah, a pahnihnak ah zumtu unau pawl rian in kilkip an ṭhanso ih dungthlun ṭha an si theinak dingah a pahnihnak si. Pathumnak ahcun Thuthang ṭha sim in Pathian ram karhzainak dingah rawngbawlnak si. Thil pathum kan nei. Cumi pathum cu kanmah kawhhran pakhat lawng kha si loin leilun minung pakhat khal ih kan nunsan a si. Milai pakhat hi ziangruangah Pathian in sersiam ih, ziangruangah ka nung ih, ziangruangah thluasuah i pek ih, ziangruangah fimnak pek, ziangruangah cahnak pek, kut le ke i pek ih, ka nunah innsang i pek, pawlkom, mibur, miphun tla i pek, ziangruangah leitlun ah in Pathian i pek. Mizan ah Pathian thangṭhatnak thu kan sermon zo ih a khawm lo pawl rak ngai thei awla ka lo duh sik si. Voi tampi cu leitlun ah Pathian kan biak tikah kanmah ih thluasuah co dingin kan bia ih kanmah ih program tuah cop ah kan ih thang sungah sal ah kan tang ih kanmah ih dan le dun ih sal ah kan tang ih kanmah ih program design kan tuahmi kanmah ih duhnak ah sal sungah kan tang tikah Jesuh Khrih nei nawn loin khai program kanmah ih milai tuah copmi doctrine sal ah kan tang. Pawl sal sungah kan tang. Cutikah a tumtahmi leitlun ah Jesuh Khrih a rat san sawn riangri kha kan ṭhelh ih khai kanmah ih ruahnak kan tuah copmi sal sungah kan tang ṭheu si. Cumi cu voi tampi tuzing ka thlacamnak a langmi Facebook tla ka rak ngan ih leitlun kawhhran ah tampi um. Kawhhran innsungsang pakhat khalah mibur pakhat lakah lamzin leitlun ahcun kan dam sung hmun khat kan um tlang nain kan thih tikah cun lei le van, hell ram le vanram cu khi a hlau a ṭhen aw dingmi mibur pahnih kan um a si. Nan ruat dah maw? Na kiang i to kha vancung ram ah nan to tlang ke maw? Asilole na kiang i to kha vancung ram ah um dingin nang hell ram ah na tla pang ke maw? Bawipa Jesuh in ziang a ti, leitlun ah Bawipa, Bawipa i titu, Lord, Lord, Bawipa, Bawipa i titu pohpoh vancung ram ah an kai lo ding a ti. Ka Pa i duhmi a tuahtu lawng vancung ram ah an kai ding a ti. Efesa i kawhhran hi hell ram fehnak lamzin par i colh hahdamnak fangfang si hlah seh. Leitlun biaknak, biakinn tampi cu hell ram lamzin par i colh, bang rehnak i colhnak fangfang a si. Nun thleng awknak um loin biakinn ah kan khawm aw i kawhhran ah kan feh tikah Pathian thutak kan ei thei nawn lo i milai tisa thinlung diremnak thusimmi fangfang kha minung tampi in kan duh a si. Bible rak sim ciami cu ziang a ti. San net ah cun milai in an Pathian thutak hi an thei duh nawn lo ding, milai tisa thinlung i an thinlung zat diriamtertu thusimtu tampi an sawm ding a ti. Curuangah zumtu lakah minung tampi cu kumkhua nunnak a thleng lo ding biakinn sungah a totu an um tiah Jesuh a sim ciami a si. Cumi lakah Thuthang ṭha simtu lakah khai milai tisa thinlung duhmi diriamter ding thusimtu nung Pathian i thlahmi an si lo. Cumi pawl tawknak ding lamzin pahnih um. Tucun nangmah khi ka fehnak lamzin hi a fiang in nunnak thutak lamzin ka tawpnak ding cu ka thei a si timi fiang kelkel i thlalang sung i retmi vek i na thuanthu na hmailam kha Bible thu vek i na hmuh thei ding kha tucun na ka lo sawm a si. Pathian hnenah thla ka cam i, Bawipa, hi kawhhran hi hell ram lamzin i colh hahdamnak vek fang a si hna si, ka nunnak hi i laksak sawn ah thla ka cam a si. Thuthang ṭha ka sim i nan tisa duh zawng Thuthang ṭha simtu si hna, Bawipa, a rang thei ka nunnak i laksak aw tiah thla ka cam a si. Laimi kawhhran pawl zoh hnik uhla tampi nan hmuhmi ah nan riahsiatnak tampi um ding. Khrihfa kan si kan ti nain American pawl tla hi misual tuk ah nan ruat pang kei. American i a thlengmi Laimi pawl i tuah vek hi American pawl tuahter tum awla an zum lotu, Pathian zum lotu pawl an duh lamlam lo ding. Nan innhnen pa kha Mister White sila, Mister White, na hmin cumi kan lo tuah kei, nan American hnak ram nuam ah kan lo hruai ding ti awla nan duh lamlam lo ding. Mister White kha, George kan lo ti kei, na hmin kan lo thleng kei ti ve, thuanthu le min ram dang kuat tum awla an duh lamlam lo American pawl. Laimi kan thuanthu ziang a sia ti nan thei, nannih ka lo mawhsiat si lo, cu vek dinhmun ah dingmi kan si. America ram kan thlen tikah minung tampi cu leitlun tisa rawl ei ding duh ruangah rami kan si. Thluasuah malsawm duh ruangah. America kan nun tikah innsungsang hrangah thluasuah kan duh, falte hrangah hrekkhat cun kan ti. America kan thlun hnuah hi thil pathum hrangah kan nung ding ti ka lo sawm duhmi si. Kawhhran biakinn sak dingah kawhhran kan ummi si lo. Kawhhran ah program run dingah kawhhran kan ummi si lo. Amah i in tuah vek i a nungtu ding sawn kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan tuahnak san cu balma Pathian cu kawhhran a umnak san cu ziang a si. Amah hmin sunlawitu ding a sersiammi khi si. Isaiah 43:7nak khalah keimah i hmin i kawmi minung pawl, keimah hmin sunlawitu ding ka sersiammi minung an si ti. Kan nun hi Pathian ka thangṭhat hi thluasuah i ngah ka pek ruangah a si lo. Inn le lam America ram ka thlen ruangah a si lo. Tipuan ṭha i pek ruangah a si lo. I pek ding ka duh ruang khalah a si lo. Damnak i pek ruangah a si lo. Kawhhran upa ka ṭuan ruangah, pastor ka ṭuan ruangah a si lo. Nubu mino ka tel ruangah a si lo. Ziang ruang hmanh a si lo. Pathian amah in tumtahmi i sersiam san si ruangah Bawipa i hmin sunglawitu dingah kan nung a si, nitin te kan nungmi sawn si. Na nun kha America thluasuah dong ding le na fate hrangah na nung men si le cu na nun cu na bang tuk ding. Dollar hrangah na nung si le cu na bang tuk ding. Na natnak lo damtir thei lo ding. Steve Jobs Apple Company hi leitlun ah Apple Company tuah in Microsoft i company a tum bik, a lian bik ti san Apple Company na hlai zo. Kum 52 a thi. Tangka tor le seng a nei. Michael Jackson leitlun pumpi ah mi lar bik maktara si, hlasak thiam. Kum 52 lawng a thi. Na tangka in lo sep thei lo. Kan nun hi amah hmin sunlawitu ding a nungmi kan si. Bawipa thangṭhattu ding a nungmi kan si. Minung hlawhtlinnak tlai voi tampi kan ruat ih, pastor pawl hlawhtlinnak cu kawhhran member ih cuai kan thlai ṭheu. A si lo America a thleng ih hlawhtling bik cu inn ṭha nei hmaisa bik maw, ṭha nei hmaisa bik maw? A si lo degree, tlawngkai degree nei tam bik maw? Nuam zet ih um thiam maw hlawhtling ah kan ruat. Satan ih bumnak sung minung tampi kan tla. Cutikah thluasuah kan dong tuk, kan ih tetti kan khan hmanah, tetti kan khan Pathian ih inn ṭha lo ṭha in pek. Wow, thluasuah kan dong tuk, in duhdaw tuk. Wow. A ṭha maw, lungawi thu sim kha ṭha, a ṭha lo ka tinak si lo. Kan lungawinak sawn cu amah thangṭhat thei kan nun kha thluasuah bik sawn si. Amen. Amah thangṭhat thei zohman in cunah cu Pathian lo sersiam, amah thangṭhat thei ding a lo sersiam ih, thangṭhattu ding a lo sersiam ih, zohman in laksak thei si lo, zohman in Pathian thangṭhat lo lo tuah thei lo. Na taksa cu thawnginn sung an lo thla men thei, na hmin cu seko an lo tuah men thei, thuphan an lo puh le melmang an lo dum men thei. Na hnaṭuannak dik lo cun an fire thei. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhat lo zohman lo tuah thei lo. Mi hlawhtling bik na si, na amah na thangṭhat thei sung paoh cu mi hlawhtling bik na si. Ziangtin tumtahmi parah na hlawhtlinnak kha hngat awmi si. America ram na rat hi lennak tangka lennak hrangah na ra si, na hlawhtling hrih lo tinak si, na farah lai. Million 1 man inn nei nan um lo ka lo thei ko. Fimthiamnak hrangah na ra si cu na hlawhtling hrih lo. PhD degree zo sung kan ngah hrih lo. Master degree zo sung ah kan hlawhtling hrih lo tiah. Sihmanhsehlaw kan nun hi amah thangṭhat ding kan si ruangah mi hlawhtling bik kan si Pathian hmaiah. Leitlun Indianapolis Pathian a run zoh tikah kannih cun governor building ṭha ṭha tlawng, university professor pawl ṭha ṭha khi Pathian a lungawi tuk dingah tiin a ruat pang kei. A zaangfahnak ruangah Pathian zum lotu pawl khi Pathian thuthang ṭha an theihnak dingah caan sangka a on hrih fangfang a si. An nunnak an tawpnak cu hell ram a si. Sihmanhsehlaw Pathian lungawitertu bik cu thinlung, ruahnak, thinlung, taksa, ruang pumpi kan neihmi zaten Bawipa na hrangah ka nung ti nitin te amah thangṭhatnak a nungtu pawl pa Pathian lungawi bik si. Pathian lungawiter kan tummi hi voi tampi cu kan tuahnak lungawiter kan tum ih, wow, kei thlacam ka taima, rawl ka ul tam, Bible ka siar tam, mi hrangah thla ka cam, thil ṭha ka tuah ti Pathian lungawi tuk ah nan ruat pang kei kha pawl kha. Kan tuah ding hrimhrim si kha cun. Si lo. Zing na hung tho ih, ai tu cu mit pahnih ka nei ka lungawi tuk aw na ti dah maw? Mit pahnih ka nei ka va lungawi ve. A si lo le, sam hi zat ka nei ka lungawi tuk aw na ti dah maw? Kan nun cun khai kan tuah dingmi hrimhrim men si. Kan lungawinak bik cu amah hmin sunlawitu ding Pathian ih in sersiam ih amah kan thangṭhat thei kha si. Pathian na lungawinak bik sawn kha na lungawinak thawi a bang awk ding kha ti. Kawhhran ṭha timi khal kha kan zoh ṭheu tikah, pastor pa a rawngbawlnak ah, pastor pakhat ih rawngbawlnak ah, kawhhran member a tam maw tam lo kha hlawhtling a si. Pathian hnenah rinum zetin a rian maw? Nitin te a nun kha amah thangṭhatnak a nung maw timi lawng a si. Kawhhran hi, kawhhran in Pathian kan thangṭhat maw? Na lungawinak ding cu hi kawhhran hin an thinlung ruahnak, an thinlung, an ruahnak, an nunnak, ruang pumpi an neihmi zaten Pathian an thangṭhat maw hi kawhhran hi? Pathian an thangṭhat tiah sungmu ril thlarau in Bawipa Pathian an thangṭhat maw ti lawng khan an zoh ding a si. Milai tuah cawmi color hnihmi doctrine ah khan buai rero nawn lo. Hitawk minung pawl Pathian an thangṭhat tiah thlarau taktak in thinlung sungmur in Pathian an bia maw timi kha kan zoh sawn a si. Pathian lo zohmi kha na solfa thiam le thiam lo si lo, na music instrument si lo, na kor hnipuan hruhmi color si lo, na thinlung ih taktak in na ruang pumpi zaten Bawipa kha na bia maw ti lo zohmi a si. Mifarahte kan si khale Bawipa cumi kan biak kha Pathian a duh bik a si. A pakhatnak, milai kan nun hi amah thangṭhat ding a nungmi kan si. Miburpi kan komkhawm awk hi Efesa kawhhran ih a tumtahmi cu Bawipa Pathian thangṭhat si. Cunah sun ti lo, zan ti lo, hitawk ah tong khawm in, caan nangmah te kha rau, hitawk ah rau la, kei tla campus ah sun ah ka ra vak ṭheu, amen, praise the Lord, keimah lawng ka in hmuak la cu mi an ruat ṭheu ding. Hallelujah, praise the Lord. A nuam tuk Bawipa ih ṭhatnak hi ka nun mawṭaw ka mawng keimah te lam zat ka feh la mawṭaw ka mawng khla, praise the Lord, amen, mawṭaw sungah cu zohman thei lo, cu sangka khar thluh te. In thei ka ning a zak si lo. Mi ah ka cang ka ti keimah ka ruat ṭheu. Ka nunnak Bawipa hi a ṭhat zia ka nunnak ka kai suakmi kha ka khuaruahnak sungah ka nunnak a khat bik ding cu Bawipa hmin thangṭhat kha kan duh bik ding a si. Pathian in a kan duhmi, kan tuahmi, kanmah ih pek thei le thawhlawm kan pek le thil ṭha kan tuahmi pawl kha Pathian a duh bik si lo maw? Kan tuah dingmi hrimhrim si ka pawl cu. Cumakin kan nunnak ih amah kan thangṭhat ih na khuaruahnak na thinlung ah a khat bikmi kha sun le zan ti lo in Bawipa ih hmin sunlawinak ka nung ih Bawipa ka lungawi, ka lo thangṭhat si timi na nunnak kha biakinn na thlen lawng si lo, na nun pumhlum sun le zan ti lo a kumkhua in ka lo thangṭhat ding a ti. Cun Pathian thangṭhat kha kan nunsan si. Curuangah cun hitawk kawhhran sungah na fiangte kan zate kan theih ding cu Bawipa kan thangṭhat maw? Bawipa a duh zat kan thangṭhat maw timi si. Na nunnak ah thu suh dingmi, nitin te na suak dingmi cu na duhmi a hlawhtling le tling lo kha thupi tuk ah ruat hlah. Na duh zawngmi in nung le nung lo kha thupi tuk ah ruat hlah. Ka nun hin Bawipa a cawimawi maw, a thangṭhat maw ti lawng kha na ruah dingmi si. Na thawh ve ten ka nun hi Bawipa nangmah thangṭhatnak hrangah ka nung a si. Na khuaruahmi hmuahhmuah khan Bawipa min a sunglawi maw, a thangṭhat maw? Na thinlung in na duhmi kha, na cak zetmi kha Pathian thangṭhat a si maw? Na thinlung in na desire, na cakmi kha Pathian thangṭhat a si maw? Asile na taksa ruang pumpi kha teh Pathian min sunlawinak na hmang maw? Corinthian kuat khat bung 10 cang 31 ah, ziangkim nan tuah, nan ei, nan inmi hmuahhmuah, nan tuahmi zaten zate amah min sunlawinak tuah uh ti. Cucu kawhhran in kan ṭhelh ṭheumi cu biaknak kawhhran upa, pastor, rawngbawltu, missionary, thawhlawm tampi pek ṭha ṭha kan ti, a ṭha kha pawl kan tuah ding si. Cu pawl hmuahhmuah na nunnak khan a zaten na khuaruahmi hmuahhmuah khan Pathian min a sunglawi. Mi aa le mifim ti a um lo. Kan zaten ka tuahmi in Pathian min a sunglawi maw timi kan zaten kan thei si lo maw? Kan ṭongkam, kan nun hin Pathian min a sunglawi maw? Cumi lawng si. Kan innsungsang in Pathian min kan sunglawi maw? Kan nun hin number one. Pahnihnak ahcun zumtu unau pawl kilkip an ṭhanso ih dungthlun ṭha an si theinak dingah, kilkip an ṭhanso theinak ah an nunnak ah a hmaisa bik ahcun an pianthar lo ahcun thlarau ah ziangtluk in mipi tling an si thei ding si lo maw? Curuangah cun kan kawhhran sungah kum tinte crusade, camping, salvation, revival camping kha kan tuah ringring. Voi hnih, voi thum hman si lo, a voi tampi camp tiang kha kan tuahnak si. Mino pawl lak sin zan riak rori camp kan tuah ih tawk hlah, camp kan tuah ih piantharnak dingah, rundam an si theinak dingah kan tuah ringringnak si. Pianthar veten zaten thutak ah ṭhangso ih thutak rori kan nunnak lamhruaitu dingah American nunphung si lo, Lai nunphung si lo, Asian nunphung si lo, midum nunphung si lo, zo in nunphung hman si lo, secularism si lo, Bible nunphung ih kan zate nun theinak dingah cumi cu kawhhran a zir si. Ziangah atu lai san tal tlawng pawl hi nu le pa tla kan fimkhur ṭul mi cu America mi professor zirhtu pawl hi panga ah pakhat lawng hi conservative an si. Panga hi liberal zirhtu an si len conservative zirhtu pakhat lawng an si. America ram tlawng hmuahhmuah ṭihnung zet an cang. Ziangah Pathian thu hmuahhmuah Bible zum lotu an si tinak liberal kan ti khalam zawng kan si le Pathian zum lotu, Bible vek zum lotu an si. Bible sungah Pathian thu a tel cu lo le, biaknak sakhua cawk men a si tiah fangfang an zummi si. Kan fimkhur zet ṭul maw? A pahnihnak ahcun kawhhran zumtu pawl hi rian awk ton si. Jesuh Khrih hman kha leitlun a rat tikah mi ren dingah a ra lo, mi riantu dingah a ra a si. Na pehtlaimi hmuahhmuah khan ziang in tuahsak, tuahsak lo tel. Kawhhran in ziang lo tuahsak timi khan ruahmi si lo. Keimah in Pathian hrangah ka kiangkap minung pawl ka pehtlaimi hmuahhmuah ziang thil ṭha ka tuah thei ning ti lawng kan ruahmi si. Amen. Amen. Ka nunnak kawhhran ah, ka innsungsang, ka nupi, ka pasal, ka fate, ka kiangkap minung pawl hrangah Pathian in ziang hai tuahter a duhmi keimah hrangah si nawn lo, anmah hrangah ziang thil ṭha ka tuah thei ning, a servanthood. Milai Fapa man leitlun a rat tikah midang ih ren dingah ra lo, mi riantu dingah ra a ti. Cunak cun kawhhran ah na rian maw? Ziang thil ṭha na tuah? Midang hrangah ziang thil ṭha na tuah? Tuisun na thawh ve tein na zoh tikah Bawipa na min sunlawinak dingah ka nung ih na min sunlawinak dingah zo ha ka rian ding, zo hrangah thil ṭha ka tuah ding ti lawng kan ruah dingmi si. Mi servanthood timi fiangte ka theih hnu hi cun ka nunnak ah hin midang thawi pehtlaihnak ah cun ka phur a zaang ṭheh, ka phur in hmuh a hlo ṭheh. A hlan cu ka nauhak lai cun Kawlram pumpi khi thleng ding ka nunnak pek ka tum a si. Midang nunnak thleng ka tum. Ka kiangkap ummi kha thleng ka tum. Cutin um hai seh, cutin um seh, kan nu tlai thleng ka tum ih ka thleng thei lo nasa ko. Amah suh ta lo sim ding. Midang thleng ka tum ih A cutin um hai seh, do's and don't, tetti khan khle, khatin um hai seh, cutin um aw, um hlah ti kha ka buaipi ṭheu mi si. Atu cu midang ziangtin an um ti kha kei thuneihnak a um nawn lo. Kei ṭuanvo si nawn lo. Kei cun anmah rian ding lawng kha Pathian ṭuanvo pekmi si. Amen. Amen. Nan innsungsang khalah pa in nupi uk sile nan innsung, nan nupi hrang nan innsungsang kha thawng inn si mei. Kawl pawl in sim vek cekci inn thawng ciah an ti kha tiah. Inn i thawng tla an tinak si. Ziangtilen pasal in uk tuk ruang ka thei lo, Kawl pawl khi nupi in lal zet nan tiah. Inn ah thawng tla an um a ko hrekkhat cu. An innsungsang thawng tla. Pasal kha siangpahrang fate in ṭuan i ti, ke suang ngan, rawl suang zo maw? Thingpi rak tuah hen. Thingpi tuah len. Thingpi tuah te va thlum lo ve. Siangpahrang fate in ṭuan tiah. Cu bia ka tuah tlan nun pang lo ngai thiam a lo maw? Siangpahrang fate kan ṭuan. Biakinn sung khalah kawhhran ca, kawhhran upa president. Hey. Ya, kawhhran te, himi te nan hlon lo, hmun nuam te nan phiat lo, ya, tla file pi, hey, commander, mino pawl khalah. Kan i kha mi uktu kawhhran hrimhrim ah, ziangtin ah, zumtu pawl ah mi uk timi ṭongkam um nawn lo. Mi rian lawng. Amen? Amen? Cumi nunnak nan nei fiang taktak ahcun kawhhran sungah minung hi khuitawk ah Pathian i ret, Asia ram ah maw, Africa ram ah ret maw, Laimi maw, minung tampi maw, pakhat maw, mi aa maw, fim maw, Pathian ah hmuihmel keng a sersiammi pohpoh rian thei ding caan Pathian i pek paoh sung cu ka buai nawn lo si. Ka thu in um le um lo ka buai nawn lo. Ka duh lo zawng tuah, ka mitthli tlatertu khal kha riantu ding Pathian ret khale. Amen. Bawipa nih min sunlawinak si. Servanthood minung tampi in kan fiang lo, kawhhran sungah. Culah cun na nunnak kha nangmah i duhmi a famkim lo tikah na thinlung a buaitertu ṭheu si. Leitlun buainak hmuahhmuah ka sim ṭheu, biaknak hmuahhmuah kan sut tikah, ziangruangah si nan biaknak nan buainak bik kan ti si tikah, hman chiat nen hnan ṭhuan ma kai nai ta ve, biaknak ve si lo. Ka nupi ka duh vek in um lo i ka buai si ko. Ka pasal ka duh vek um lo i ka buai si ko. Laimi pawl ka duh vek um lo i ka buai si ko. Ka company ah ka duh vek hnaṭuan ding in pe lo i ka buai si ko. Ka duh vekin leitlun a um lo tikah ka buainak hrampi cu ka sungah a ummi a si. Lenglam midang an si nawn lo. Culah Jesuh Khrih ziang ti, amai duhnak tantan ka dungthlun lo ti, dungthlun ti tlak a si lo ti. Na duhnak na tanta zo maw ti cunah. Na duhnak na tanta zo si ahcun, Bawipa, khuitawk ah zo vek minung rian dingin i ret. Tuihsun ah fimnak i pekmi, ka neihmi hmuahhmuah, ka theihmi, ka ti theimi, ka caan hmuahhmuah hi hmangin midang hrangah Bawipa, nangmah i min sunlawitu dingah midang hi na kut na ke, Khrih kawhhran cu Khrih a taksa ruang pumpi a kut a ke kan si. Cumi cu midang riantu dingah ka nung i kawhhran sungah ziang ka tuah thei ding, Bawipa ziang sangkang ziang i hmang duh ti kha kan zaten kan khuaruahnak a um dingmi si. Committee pawl tlak lo cah ding maw? Kawhhran sungah rawngbawlnak na tel lo le committee ah lairel ding zianghman na nei lo. Mino pawl lo voi tam tuk ka lo sim ṭheu. Khawm hman na khawm dah lo le mino committee ah tel hlah. Ziang so na rel ding? Ziang an tuah ti man na thei lo pi. Si lo maw? Khawm an khawm dah lo cu mino committee nan tel ding. Kawhhran sungah rawngbawlnak, kawhhran ṭhannak dingah rawngbawlnak na tikcu caan na pek i na nunnak na pek lo sile midang hrangah lairel council member kan si lo kan nih cu kawhhran committee. Riantu kan riannak ah mipi kan rian i mipi kha Pathian min in kan rian Pathian tuahter in duhmi kan tuah i cutikah ziangtin a ṭha bik in Pathian lamhruai kan rian ding timi kha lai kan rel khawm men fang a si. Lal pawl to khawm kan si lo maw? Kawhhran rawngbawlnak. Nangmah kha Pathian lo hman duh ruangah tuihsun na nunnak si. Pathian a hman lo ding zohman a sersiam lo. Amen. Pathian a hman lo ding zohman a sersiam lo. A fapa thisen a rundam fawn lo. Nikhatte kan caan a lak i Pathian rian lo kan khawhralmi hi Pathian i caan kan khawhralmi a si. Nikhatte leitlun a nung hriat cun Pathian nangmah a lo hmang duh ruangah a si. A lo hmang duh Bawipa ziang hrang i hmang duh. Kawhhran sungah kawhhran lenglam ah Bawipa i hmang duh tin nitinte kan nunnak tangdawrte Pathian ah thla kan cam ding a si. Nangmah thawi pehtlaimi hrangah na tuah theimi um. Zarhkhat voikhat ka khawm kei. Salo thawhlawm ka pe kei, ṭhenhra ṭhenkhat, biakinn tla maw thawhlawm cumi cumi an khon le ka pe ṭheu kei cu, mawi tawk pam sisi, kha kha si lo. Nitin te kan nun hi amah rianṭuan in Pathian nuntermi kan si. Company hna na ṭuannak khalah fel thei bik. Ziang kiu Colossian sungah ziang a ti le, ziang maw nan tuahnak ah milai ka rian ti lo in Pathian ka rian tiah ṭuan uh a ti. Company hnaṭuan na si khale, lawyer na si le, doctor na si khale, tlawngkai na si khale, na nunnak tu si le Bawipa na min sunlawinak fimnak ka ṭulmi pe aw tiah thla cam uh. Solomon siangpahrang tla, Bawipa na mipi pawl ka rian theinak dingah a ṭulmi fimnak pe aw tiah fimnak a dil tikah Pathian a ṭulmi a pekmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tlawng nan kai tiah nangmah kha na duhmi tangka ngahnak in na lennak, na fimnak dingah mi lo uarnak ding hrangah a si lo. Bawipa i tumtahmi na ṭuansuah theinak fimnak na ṭulmi na tlawng na zir reunak si. Nitin te kan nunnak a pahnihnak a thupi bik cu midang rian ding a si. Zumtu pawl mi pitling an si, Pathian in a kawh vek cekci riantu ṭha an si theinak ding a si. Ka lo ca ding hi tawk Efesa kawhhran ah maw? Kum 4, kum 5 nan um i, kum 10 nan um i, cawhnawi tul ding nan beisei ring le nan beisei thlawn ding. Beisei thlawn nan thei maw? Thlawn ti cu Mizo ṭawng deuh maw ti? Nan beisei lak men ding. Kum 4 kum 5 nan i pitlin lam tum lawn, cawhnawi in rat tu le he nu, kawhhran upa pawl, pastor pawl, cawhnawi le in tul dah la ka ngai tuk aw nan ti le, zohman lo tul lo ding. Na pitlin nangmah kha na feh suak i midang rian tuah na kar, na ke na kar suak thei ding kha cumi cu tawk i kawhhran ro zirh ding a si. Cawhnawi duh nan mati sinte nu le pa pawl kha. Khawmpiak le nan nei men te kha. Mi kan rian dah lo tikah kawhhran sungah theihnak a si lo maw? Bible tlawngkai tla nan Bible degree nei pawl, nanmah in midang rian ding na nunnak ah na theihmi pawl na nunpi, midang a hlawkpi ding ri na pek lai hlan lo hman ṭha na si lo tinak si. Khuahlan lai rawngbawl na si dah men thei, kawhhran upa na si dah men thei, cun kawhhran sungah rawngbawlnak midang rian dingin na ke na kar suak lai hlan lo, na theihnak ngawmah cem in na thi rero zo tinak si. Phum ding lawng na hngak lai. Kawhhran sung kan um hi midang riantu dingah a nungmi kan si. Mi in ziang in tuahter tinak si lo. Na neihmi tangka khal kha Pathian hnenah, Pathian hrangah na hmang i, Bawipa ziang so na hmang duh kawhhran sungah, biakinn sungah ziang ruk na hmang duh, na pek suah lo i Pathian in pek ding tiah a lo sim ṭheu i Thlarau Thianghlim in. Na pek lo si le a dang pawl kha ziang hrangah na pek lo zat kha na miat nen na nompi thei ding tiah ruat hrimhrim lo maw? Ka lo camsiat a si lo. Nanmah hrang thluasuah ka lo simmi si. Watchman i simmi kha Pathian in a pek ding zat a pe lo tu cu a zal sungah a painak tangka bawm thawn a kang thluh ding a zal hi. America ram ah a ṭul lo pi cemnak a tam tuk maw, keimah tla ka rak cem tam tuk, ka zong sang lo nasa. Ka thlen pek cu kan har ve tuk i ṭhenhra ṭhenkhat ka pek thei mumal lo caan tlam. Kan daih lo. Kan income. Ṭhenhra ṭhenkhat pe lo cu, kawhhran upa pawl tla cu nanmah te hnuk dawk a mei uh. Ṭuan ṭul lo. Nangmah na peknak zoh ṭhim tla na nung lo le cu ziang si mi na hruai ding. A pe lo cu nangmah lo cawng ke kawhhran ah. Nangmah ve an cang thluh ding. Pek lo tikah ziang a cang America ram ah motor ticket, traffic ticket a um si lo maw? Credit card a um si lo maw? Accident maw, sizung bill a um si lo maw? A tor le seng kha pawl kha Pathian a lo kilhim na duh si len na pek ding zat kha Pathian rian ah hmang aw. Amen. Cumi sawn si, milai hi tampi cu damnak kan duh ka ti, kan duh tla ka sermon i na ta tu ding a ngan i damnak kan duh i mi dam thei, ti dam thei tu le kan tlan kan phar kan zaw sizung hrangah tang 1000 2000 kan cem can dam nat lonak ding hrangah lamzin Pathian in siahsak mi an si. Nat lo maw nan duh, sizung i dam? Dam ka duh ti pawl, damnak ka duh ti pawl, van kan phar pei cu. Nat lonak um si. Cui lamzin kha zaw. Pathian lo fiang. Midang riannak na caan hmang aw. Pathian rawngbawlnak na caan hmang aw. Nangmah na thei lo si le kan hnenah rau. Ka lo sim ding. Kei hi Pathian hi Efesa kawhhran sung ziatin hmang duh ka lo sim ding i zarhkhat nazi Pathian na pek thei, nai 5, 2, 3, 1 maw? Cumi na tuah ding ka lo sim ding, kawhhran upa pawl kan rel ding. Cumi hi na caan na pek thei a sunglawi Pathian lo caan sa cohlan sak ding mi si. Tangka lawng tawk lo ko. Na caan kha Pathian hrang na pek tu. Tahṭhimnak a sim si le, Atlanta i kawhhran ṭhangso bik kan dunglam ka sim rero zo ti. Andy Stanley te khi kawhhran minung 20,000 leng lo an si ti. Tulai ahcun milar si, a pa Charles Stanley si. Zarhkhat sungah an kohhran member pawl in an caan ziangtluk an pe le 35,000 nazi pawng 35,000 hours kohhran ah caan an pe si. Ziangruangah an kohhran a nung thei? An mipi pawl an nung i caan an pe, volunteer hna an ṭuan i biakinn ah campus cleaning ah hmuan phiat dingah, biakinn kholh dingah, mipi hrangah home cell ah, small group ah caan an pe, mi dam lo ve dingah seh, an tuah thei cian cio in an zaten ṭuan ah, zarhkhat sungah, thlakhat si lo maw, zarhkhat sungah 35,000 nazi caan an pek i rawn bawl an kohhran i meisa alh vek si. Kohhran nung timi pastor pa si lo. Member pawl nan nun lawngah kohhran nung si. Na caan kha pe aw. Ṭhenhra ṭhenkhat kha nikhat ah ṭhenhra ṭhenkhat na pek si lo, nai 2 le khuai Pathian hrang na pek ṭul si lo. Zarhkhat si lo nai 15, nai 20. Na sir aw lo ding zumtu nau ka lo cah duh maw? Kohhran hrangah nubu nen, nubu nen si le nubu nen, nubu kei te ziang ka tuah thei ding zarhkhat sungah Pathian rawngbawlnak ah. Nau kai nen nan si le, khami Pathian nan rawngbawl nan bawl sung cu nau umtu lo tuahsak mai ding. Nubu pawl in. Nau tan tan kohhran sungah. Mi thlacam ding seh, hmunhnawm phiat ding seh, thazaang nau mi seh, kohhran lenglam tiang kekar ding kan si. Zumtu hi zat minung 200 um khawm cu kohhran lenglam tiang rawngbawl kekar ding kan si. Kanmah sung lawng kan zoh ringring lai. Keimah ziang a cawn law in tul ding ti lawng kan zoh lai. Paul in ziang a ti Corinthian nanmah pawl he mi hnenah thuthang ṭha zirh thei ding nan si nain nanmah hi zirh nan duh elementary teaching of the gospel thuthang ṭha hi cawn nawi naute vek khan nan duh ringring i nauhakte phun hrek tlawng i zirhmi ca kha thok te zirh cross thu rundamnak thu le hi baptism thu zirh sal ring nan ṭul an ti. Kum 30 piantharnak si zo hnu diaper thawi vak vivo ti vek maw? Tar zawng tiang diaper thawi taw pawng len lite vak kan si. Hey, nan hua zat ding sapai tiah. Tui kum ah khawm tiah diaper thawn nan bawngbi lo ret sak nan thin heng na si ding. Thlarau lamah diaper thawi piantharnak kum 20 kum 30 si zo nai. Tar tiang diaper thawi vak kan tam tuk lai mi lakah. Cumi cu a poi lo, leitlun ah cun, mualphonak cu leitlun ah poi lo. Sihmanhsehlaw a ṭha kan duh lomi cu kan thih hnuah nang hell ram ah na tang ding i midang hmuahhmuah vancung ram kan kai ding kha kan duh lomi a si. Tuisun ka au reromi hi maw? Nan i ka lo hua si lo, in huat kha poi ti lo ding khop in nan hmai ah ka aunak si. Ziangah so zumtu kan si nain Khrih hrang kan nun lo i kanmah tisa hrang America ram ah kan nun a tawpnak cu thihnak si. Leitlun ah harsatnak lawng si lo, leitlun i ticket kan ngahmi leitlun ah tangka ṭul lopi kan kiam liamkuan kan natnak cu a nep tuk lai. Kumkhua hrem hmun chuak kan tla thlu ding. Jesuh in ziah ti keimah hrang a nung lo tu, keimah hrang a nung lo i ka pa, ka pa titu pawl, thluasuah duh ruang a petu pawl, nitin tei thluasuah diltu pawl i ka duh vek i nung si lo pawl cu hell ram an tla tu ni nan nih ka lo thei lo ding a ti si. Zumtu nau pawl. Amen. Kan ram ah kohhran zumtu pawl he ke kan kar lo. Malaysia ka va tla minung 20,000, 30,000 Laimi nan man ti. Malaysia i um zat refugee zat hi Laimi missionary ah feh sehla Pathian ziang tuk in hmang ding ka ti. Mino pawl ta ka lo cah ding. Kumkhua i tawk ah praise and worship nan sak tlang ringring lo ding. Pathian hmun dangdang lo kuat lai ding si. Caan ṭha nan nei lo lungawi tein duhdawt tein Pathian rong bawl tlang si. Nu le pa pawl, hi tawk i um sungah ziangtluk kan nuam thei ding ti kha ruat hlah u si. Innsung to ziang a nuam. Hi tawk kan rong kan bawl tlang hi a nuam a ṭha. Cumi hnakin kanmah hnak i a tuartu tampi an um si. Cumi pawl hrang in fehter duhmi si. Kohhran in lenglam kan zoh lo i kanmah nomnak lawng kan zoh sung cu kan thi rero tinak si. Zumtu nau pawl, tuisun in na nomnak kha kumkhua na hmun lo ding. Dollar in America comfortable zet i kan um kha kumkhua ta a si lo maw? Khrih hrangah nung u si. Pathian rian in kan kiangkap minung pawl thuthang ṭha an thei, rundamnak an ngah theinak dingah le thuthang an ṭhatso theinak kan nungmi si kan nih. America nuam nung ka duh sisehla, Pathian in pastor ka ṭuan hlanah nuam zet downtown i building, Indianapolis ah building tum bik si, Capitol Building, Government State Building ah hna ka ṭuan i nitin te nuam zetin minute 10 fang si ka motor ka mawng tikah AC zohman hnai nak lo hna ka ṭuan. Cun Pathian in i kawh tikah el thei si lo. Pathian lo kawhmi pawl nan el thei lo ding. Yes, okay. Kohhran a member ṭha te thawhlawm ka pek i khat tawk tawk ah puai um cang le maw ka suak cun tawk pam ko ti men hlah. Pathian ko lo kawhmi nan si. A lo duhdawt ruangah a si. Nangmah cun nangmah lo na zoh awk tikah a kei in ziah ka tuah thei ding na ti men thei nain Pathian na tuah thei dingah tuah thei na neih ruangah a lo sersiammi si. Pathian a hman thei lo ding zohman a sersiam lo. Pathian a hman lo ding zohman sersiam fawn lo. Nangmah le nangmah cu na beidong aw tla na si men thei nain Pathian a beidong hrih lo tinak si, tuihsun na nung hrih a si ahcun Pathian na hrang tumtah nei ruangah a si. Kohhran ah kannih hi voi tampi kan palh ṭheumi cu kan kiangkap minung pawl tla thu kan ṭhen ṭheu. Anih khi anih tein sungsang cumi kha nu e kan ti ṭheu. Jesuh in ziang tin, "Don't judge," mi par thu ṭhen hlah ti. Kan kiangkap minung pawl a tlu sia a cangvai thei lomi pawl khal kha an par ah thu ṭhen ding ṭuanvo kan nei lo. Anmah tungdingtu dingah Pathian in kanmah ṭuanvo in pekmi kan si. Anmah riantu dingah Pathian ṭuanvo in pekmi kan si. There's no space for Christian judgment. There's no space, no time for judgment. Midang parah mawhsiatnak dingah vuivainak ding le midang ah mawhsiatnak ding, thuṭhennak ding ṭuanvo kan nei lo. Caan kha kan nei lo, midang hrang duhdawtnak hi riantu ding lawng kan si. A pathumnak ah, na sungah Pathian i duhdawtnak Thlarau Thianghlim a nung a si ahcun na to men thei nawn lo ding. Pathumnak ah cu Thuthang Ṭha si, Pathian ram karhzainak dingah Thuthang Ṭha sim si. Kan dunglam khan tahṭhimnak kan sim ṭheu. Tucun ah dollar, million dollar ṭhi paoh lo. A to bikbik thei zohman an um lo. Million dollar paoh lo. Pa Zung Thang in million dollar paoh sila ziang kan hmuh hmaisa bik ding. A motor khi hlon ke motor thar a lei ding. A tum deuh a lei ding ka zum. Motor tum a duh i maw? Ziang kan thei ding. A kor ah kan thei mai ding. A inn umnak kha zuar ke inn tumpi lei mai ding. Cu ding ah kohhran ah ziang rak tuah ding. Rawl ei puai a tuah lai ding. Tampi mit i hmuh theimi tampi a tuah ding tlunah a nomzia tampi mit i kan hmu thei mai ding. Kawlram ah hi phone ah teh a nufa pawl sim lo an um thei kem nan zum maw? Nan zum maw? Kham rero hmanh nan kham thei lo, dan tuahsak lo la nan kham thei cuang lo ding. Lo le fala kil ten million dollar paoh sila ziang tin a um ding nan zum. Kan nen hmanh a khawm duh nawn lo men ding. Praise and worship hla sak ro nawn rero pe maw nan zum maw? Culo le praise and worship pawl cu boot thar te lo leh thluh men ka zum. Pastor tla suit thar tla leh ko ding ka zum. Ziang hman thei lo in kan um thei lo ding. Zumtu nau tuihsun ah. Mi na biak tikah ziang na sim tam bik. Email na ngan ziang na ngan tam bik. Phone na biak tikah ziang na sim tam bik. Facebook ah teh na email, social media ziang thu na sim tam bik. Na sungah a khat bikmi na ngai pawl mi khan sim tam bikmi si. Kohhran tumtahmi pathumnak cu Pathian ram karhzai Thuthang Ṭha sim si. Pathian thu taktak na nei taktak a si cun, hell ram ah tla dingmi ka si ti na thei fiang aw i, kumkhua nunnak ka nei zo, Pathian Jesuh Khrih ah i rundam zo ti na thei fiang a si ahcun, na topi thei nawn lo ding. Na lungawinak Pathian bia lo in thangṭhat lo na um thei lo ding i, na kiangkap na pehtlaih sim lo na um thei nawn lo ding. Sim ka thiam lo ti um nawn lo. Na hmel in a theih theih si. Na nunnak in a theih theih si. Tuihsun ah zumtu nau pawl, cui rundamnak taktak nei lo in biakinn sungah to ṭheu tla kan si pang ke. Kanmah le mah kan ruat cio kio. Hi kohhran hi ka ti kha. Zarhkhat voikhat biakinn ah pumkhawmnak men si lo. Khrih ah a nung i Khrih rian duhtu pawl umkhawmnak ding hmun a si. Khrih Thuthang Ṭha phuansuahnak dingah kanmah kan ruah sualmi, zumtu pawl kan ruah sual ṭheumi, American pawl khan an rak ruah sualmi cu ziang si ti le, missionary tangka kan khong a tawk zo, kan innsungsang missionary pakhat kan thlah a tawk zo, kanmah kan tel a ṭul no, zarhkhat voikhat kan khawm tak ah a tawk an ti. Missionary ṭuan hi Bawi Jesuh in a timi kha nan tangka kha thaw lo, missionary kuat uh ti lo. You go and preach the word. Nangmah a ti si. Nangmah si tuihsun ah Thuthang Ṭha sim ding lo fial, na tangka fial mi si lo. America ram ah missionary an thlah i, anmah an feh nawn lo tikah ziang cang, an innsungsang Thuthang Ṭha an sim nawn lo, an nunnak Thuthang Ṭha sim nawn lo tikah tu ziang cang, biakinn kum khat ah 4000 khar rero si. An tlasan biakinn thlengtu minung malte lawng an tang zo. Nangmah le keimah kan sim, thuthangṭha kan simtu. Kan feh suak ṭheu. Voi tampi cu mi kan phone tikah, kan tokhawm tikah ziang kan sim. Kan sim, kan rel tam bikmi, kan nuam kan timi, kan duh bikmi si, kan thupiter bikmi si. Voi tampi kan tokhawm a Laimi pawl kan tokhawm tikah ziang thu kan rel ṭheu. Minung pahnih kan tokhawm na, mi siatnak maw, mi ṭhat lonak, an tuahmi dik lomi le an tuah ding an tuah lomi seh. An palhmi tla kan sim ṭheu maw tu tiang hi? Zumtu kan tokhawm tikah kan duh bikmi, a sunglawi bik kan theihmi, kan neihmi cu Pathian duhdawtnak ṭhatnak cu na cun Bible ziang a ti. Nan tokhawm tikah Salm hla sak uhla, kha lakah thazaang petu in thutak a simi zawn kha rel khawm uh ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha nan tokhawm tikah ṭha tein ka lo cah ta ding. Nan innsungsang nan tokhawm tikah ziatin kohhran hrang kan pe ding, ziatin mi rundamnak an ngah theinak ding thla kan cam ding, zo hrangah kan bawm ding, Pathian ziang in hmang duh, ziatin kan pehtlaimi hmuahhmuah nih Pathian ṭhatnak kan sim ding ti lawng kan ruah khawm ding si. Midang ih ṭhat lonak relnak ding caan kan nei lo. Zumtu nau pawl, rawngbawl dingah ka lo sawm tu sinah, kohhran ih tumtahmi hi, Efesa ih tumtahmi hi, kan zaten kohhran sung kan um vekin kan tumtahmi kha a bang awk ṭul si. Bawipa hmin thangṭhat ding kan ra. Kan kiangkap ummi pawl thil ṭha ziang ka tuahsak thei ding, duhdawtnak bak leiba kan nei lo ih thil ṭha ka tuah thei ding ti lawng kan tumtahmi si. A rawngbawl ding kan zaten kan lungrual tlangmi si. Nan zaten social media nei lo nan um maw ka thei lo. Tuzing te, tuzing ah text mi ka kuat ti pawl ban kan phar na pei. Tuzing ah ziang thu kha si le text ka kuat ti pawl. Okay, lungawi. Okay, social media account ka nei lo. Social media cu Viber ti vek maw, Facebook ti vek pawl, Twitter ti vek pawl. Ka nei ti pawl ban kan phar na pei, ka nei ti pawl. Email si thawk in zaten. A nei lo kan maw? Kha, lungawi. Rawngbawlnak ah mizan sun kha media workshop kan nei ti. Tu cu kan nunnak ah kan pehtlaimi hmuahhmuah nunah mi ṭhat lonak le nangmai ṭhat lonak si lo, kanmai ṭhatnak kha si lo, kanmai fimnak kha si lo, kanmai ropitnak kha si lo, kan sim dingmi kha mi hmuahhmuah kan pehtlai ni ah a tam bik, a ṭha bik caan ih kan pehtlaimi pawl cu Bawipa ṭhatnak si kan sim dingmi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zaten ka lo sawm duh. Cunah cun mizan sun kha practical kan tuah ih na pai cakuat timi video clip te kan tuahmi kha kan zaten pakhat cio in a kan kuat si. Zing tinten hi pulpit par thusim lawng si lo, kan pehtlaimi social media thawn seh, text message seh, Viber in seh, Facebook mun na nei, na pehtlaimi hmuahhmuah na rel tam bik le na mit in na zoh tam bik le na pehtlaimi hnenah na thu an theih tam bik kha Bawipa thuthang ṭha lawng si seh. Thluasuah don nan duh maw? Duh tiah. Thluasuah don nan duh le Bawipa ih duhmi tuah uhla thluasuah lo ka ding. Cumi si. Very simple. Pathian hi theology sangpi khenah ka zum thei e, thei lo e, cu e, kha e, te ti ciamco si lo. Very simple, Mirang ṭong kan ti le. A duhmi thei thei ding khawpin, cazir lo khalin a duhmi thei thei dingin khuaruahnak Pathian a pek a si ti. Cui Pathian a nungmi cu an thei duh lo ih an tisa duhnak in caan an hmang ih an neihmi an hman ruangah Pathian in an parah camsiatnak khan hmailam ah retsak ciami a si. Curuangah a thlahdah menmi hai a si ti. Leitlun zum lotu pawl an duh tawk ih sual an tuah ih nuam an ti zetmi kha va daw hlah uh. Kha pawl hrangah cun an hrangah harsatnak kha a retsak cia ruangah Pathian a thlahdah menmi a si. Kannih cu kan pehtlaihmi hmuahhmuah in Bawipa ih ṭhatnak tuihsun ah kan pehtlaih ka lo cah dingmi nikhat ah voikhat tal. I group mail ve le mi group ih Facebook ah social media group ih va thlah ciamco khi cu ka lo ti lo maw? Cuki mi tla nan ning, nan thlahmi kha quality a niam tla le cu, mi tampi hnaihnok tlu tla cang men thei ti, ziangvek quality nan thlah ti ka thei lo ih, ziangvek content a sungah ziang thu um ti ka thei lo. Can nanmah nan nelmi nan rualpi ṭha, Malaysia seh, India seh, Kawlram ummi seh, text message ten Pathian thu tetti na khannak kha, cumi cu text message kha na kuat thei si. Ka lo sawm duh. Bible cang te tla nan kuat thei. Bawipa in lo thluasuah seh tiah maw? Mi an sun kan kuatmi tla kha na pa ih cakuat timi Pathian in kan pa ih in sersiam in duhdawtnak pawl kan tuahmi kha ka kuat pakhat cu India Aizawl ka tlawn ih ka theimi si. ka siar zomi si nain, himi ca ka siar tinte cu, ka ngai tinte, ka thinlung sung muril hi Pathian i biak vek rori in ka thei a ti. Leitlun kan zaten zumtu pawl hi Satan i hnaihnawhnak, thlemnak, harsatnak i pekmi kan si. Cumi la na ṭongkam ka te, thla ka lo camsak ding, thla ka camsak taktak ding, nikhat ah minung pakhat hrang tal ah text message thawn rawngbawlnak ka nei ding ti ka lo sawm tum a si. Hitawk cu kei feh cu nan kiangkap ah Mirang pawl hnenah Mirang ṭong thu kan sim thei lo hmanah nan hnaṭuannak khalah nan cibai te, "God loves you, Jesus loves you," ti nan ṭong te hmanah Pathian a hmang thei si. Na Nicky Cruz i piantharnak thu tlak ka sim ṭheu kha. Nicky Cruz i piantharnak, misual tawraw, mi that, New York i gang leader pa hi a piantharnak hi pulpit par i sermon thiam tuk pawl sermon ruangah piangthar mi si lo. Street i lamzin par evangelist pan, "Jesus loves you," Jesuh na lo duhdawt timi te piangthar mi si. Cun India ka vat lai tla, "Jesus loves you," ti kha ka la ṭong nan thiam maw ka ti. Delhi ah kum hram pawl kan thiam lo ti. Ya, cang thei lo, ka lo zir hai ding ti. "ईश्वर से प्यार करता है," tiah. Cuti nan hmuhmi paohpaoh ka la pawl nan ti ding ka ti. Okay, an ti, an lungkim an ti taktak maw si ka thei lo. Kha kan zaten kan thiam maw? "Jesus loves you" thiam lo kan um maw, nu le pa pawl? Kan za kan ti pei. "Jesus loves you. Jesus loves you." Kha hna kan ṭuan ah kan sim cio pei maw? Nan cibai nan rualpi pawl kha company ah nitin ten ti awla a mang a bang ding. Kum khat sung na ti cun, "Hi pa hi a aa si ke maw lo?" ti ding. "Na aa maw?" ti le, "Aa e," ti men awla. Jesuh ka aat cio si. Leitlun minung pawl kan aa thluh. America, England i minung pakhat pa cun ziang ti tu an sim ṭheu an thei ding. A dunglam ah ca tumpin a aa, ca tar, hmailam thawn dunglam thawn. Mi hmuahhmuah mi aa kan si ti ca tar hmailam ah. Ca tumpin a dunglam ah. Kei ka aatnak cu cross hi Jesuh hi ka aat cilhmi si. Nang nih tla fim vekin kan bang men na aatnak kan nei thluak maw? A lo thei bik tun na aatnak lo thei cu. Kei tla kan nun ka aatnak thei bik. Su pawl lo si le cu zing tini ka aatnak na aat tuk ti ringring tum ṭheu nan. Kan aat, kan aat cilhmi kha cross thang ṭha seh. Leitlun mi hrangah cun aatnak a si. Cun Pathian in lei le van a sersiam hlanah hi kawhhran thutak hi a rak khaukhih ciami, a tumtah ciami Jesuh Khrih ah kawhhran a run din i, cumi cu lei le van sersiammi hmuahhmuah khaikhawmtu le a thuruk bik kha a si sawn si. Pathian thuthang ṭha sim ningzak hlah uh si. Ka lo sawm duh nan zaten. Tuisun ah vun text hial sala ti kan zaten. Hinah hin, cule nan tuah theimi cu Pathian thuthang ṭha kha nanmah nan sim thei lo hmanah ka lo simmi kha Jesuh na lo duhdawt nan ti ding i a hnuai te ah Pathian thu nan ngaimi, himi te rak ngai ve aw. Sermon te, kan biakinn ah sermon te ka hlawkpimi si, a si lo lo kawhhran dang i sermon tete, ka rual ka unau, himi te hi rak ngai ve aw, ka hlawkpimi si tiah Bible cang te thawn te ti nan khan thei si. Kan tuah cio ding ka lo sawm duh. Nan lungkim maw? Kim maw? Mino pawl, nan lungkim maw? Nan tuah thei kem? Zahpi hlah uh Jesuh kha. Keimah i zahpi tu cu vancung ram ka zahpi ve ding, i zahpi lo tu ding ka zahpi ve lo ding ti. Voikhat kan rualpa pakhat in Obama campaign tuah lai ah, Obama campaign na va feh ve, a kut a va cibai ngah cu. Hei, rual le pawl, Obama kut ka cibai ngah ti, ka kiang um si, ka thong cak na si nai. A khai mi tumpai kut kaih cu sia si na lungawi ciamco. Jesuh i kut ha ka ni tin ka kaih ringring ka ti, kei cu ka thinlung den na. Obama tuahtu le khin ah China president tuahtu, lei le van sersiamtu Pathian kha ni tinte, a kut kan kai ni tinte feh tlangtu kan si kan i zumtu pawl. Amen. Ani zumtu pawl i ti ṭen ṭen i kanmah i kan uar zetmi cu a min ta min tami Facebook ah online nan zohmi pawl ziang pawl nan thinlung ah nan mit ah tang tam bik ṭheu. Mi nan sim tam bik kha ziang a si. Hi fate hlasak thiam hi nan post mi tete ka lo zoh ṭheu ka maw, mino pawl tla nan Facebook ah ziang um ti ka lo zoh ṭheu maw? In block lai hlan ka lo zoh thei lo, in unfriend ka lo zoh thei. Ziang nan tuah ti ka lo zoh thei. Zoh ha thlarau mi ziang ve an ngai poimaw ti thei ka duh si. Ka lo soisel a si lo. Nan thuhla theih ka duh. kan sim tam bikmi hi Pathian thu siseh, kan ruahnak tam bik kha Pathian thu siseh, kan ṭong tam bik, kan thinlung kan duh bikmi khal hi keimah Pathian ih thluasuah i pek hi ka duh bikmi si lo. Keimah ka duh bikmi cu Bawipa min sunglawi seh timi lawng si. Bawipa na min sunlawinak ding hrangah hman ka tlak nawn lo cu leitlun ah tuah ding zianghman ka nei lo. I pekmi hmuahhmuah na min sunlawinak ding a si lomi paoh cu la kir sal thluh. Keimah zianghman leitlun thluasuah ka hi lo. Mi upatnak seh, sunlawinak le mi hmingṭhannak, pawlkom tum le te ti vek seh, mawṭaw inn le lo pawl hi Bawipa na min sunlawinak hman tlak lomi hmuah cu la kir thla suah tiah thla ka cam a si. Zianghman i pe aw hlah. Na hman lo ding paohpaoh tiah. Pathian in hman lo ding tam tuk kan nei si, na nunnak phurrit men hal kho maw? Tangka na neimi kha bank i ta hi dawh, biakinn na kek ta lawng Pathian ta si lo. Tuisun khalah an run siar zo kha. Na nunnak i ta hmuahhmuah Pathian ta a si. A lo pekmi hmuahhmuah kha Pathian hman duh ruangah a lo pekmi a si. Nikhat caan a lo pek, Pathian nikhat sung a lo hmang duh ruangah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. A lo hman dan a bang aw lo ding hrekkhat cu kan i zumtu unau pawl, nan beidong lo rawngbawlnak ah tuisun ah a rah ci kan tum i tuisun ah a ei kan tum si le cu a ngah lo pi si lo maw? Tuisun mizan i thlaici kan tum i tuisun i kan ei tum si le cu ziang maw ṭukṭak men si ke cu, pa vek fang si ke cu. Mankhungmi kumkhua i a hmunmi thlaici kan tuh ding i a leitlun ah kan dam sungah a ngah lo, kan thisen kan nunnak copcil in cui thlaici nung cu kan tuhmi cu kan thih hnu khalah a lang thei si. India ram missionary pakhat an sim ṭheumi ka mang ṭheu i England ram ihsin missionary an thlah i kum 20 missionary a ṭuan i minung pakhat hmanh an piangthar lo. He ra tlung thlang aw, kum 20 kan lo thlah zo i tangka cem zianghman le minung pakhat le piangthar ti report kan ngah dah fawn lo an ti. Tangka kan lo sponsor thei nawn lo ti. Ok, nan duh lo le sponsor nawn lo, nan i sponsor ka ṭul nawn lo si ding. Pathian in a lo hmang duh nawn lo si ding. Tangka an kuat duh nawn lo. Kum 20 a ṭuan hnuah kum 20 amah te ṭuan bet i kum 40 India ram missionary a ṭuan, North India khin. Ziang a tuah ti le music a zir i, cuihsin Mirang ṭong a zir i, cumi ten tangka ngan kan rawl a ei ṭheu i. Kum 40 India ram a um hnuah a thi. Minung pakhat hmanh piangthar lo. A zirmi pawl Pathian thu sim ṭheu. Cutikah a thih tikah a robawm hmuahhmuah ziang thilri a nei lo. Inn fa takte a umnak inn le a cabu, notebook fangfang le a guitar vek fang si. A hnen um pa, a hnaṭuantu pa, a ṭape pa kha a pek ta i, ka neihmi hmuahhmuah ka thi le na ta si, run la thluh men aw, tangka le zianghman nei lo. A hlon i run hlon ding fang kha si. A hnen i a bawmtu pa cun a run siar i, a cabu te cu run zoh i, Mirang ṭong a zirhmi pa te cu Mirang ṭong a siar thiam. Hi pa hi ziang so hi tuah, a maw si, ziang so a si ti. A run siar ciam ni tinten. A mitthli tla Pathian hnenah thlacammi pawl kha siar tikah cu pa te kha rung piangthar ti si. Kum 40 sung. Cui hlan kum 20 sungah England Mission Board pawl in tangka kan lo sponsor nawn lo ding an ti. A poi lo, Khrih hrangah ka nunnak ka pek zomi si. Rawl in pek lo si le Pathian in pe ding a ti. Cucing in kum 20 sung India ramah Hindu kulmuk lakah rawngbawl i ummi si. Cutikah a ṭape pa cu Pathian in a thinlung a hna a ṭuan i a piangthar i, cui a ṭape pa hmangin kawhhran 100 lenglo India ramah kan um lai ah khan kawhhran an ding suak ti si. Kan hnaṭuan rah hi kan dam sungah a lang lo khal le kan beidong sing si lo. Pathian in in hmang sung paoh cu kan lungawi dingmi si. Amen. Kanmah lam i kan tuah dingmi lawng kha tuah dingmi si. Nitin te kan nun ah Bawipa ka thangṭhat maw? Ka nun hin Bawipa, ka khuaruahmi, ka thinlung duhmi le ka ṭongkam hi Bawipa hmin sunlawinak a si maw? Ka cangvaih dan hi Bawipa hmin sunlawinak a si maw? Ka innsungsang ka neihmi zate ka hmannak hi Bawipa hmin a sunglawi maw? Ti na zoh i, a pahnihnak ka pehtlaihmi hmuahhmuah hi an parah phurrit ka si maw? An hrangah thil ṭha ka tuah theimi ka tuah maw? Ka theihmi, ka neihmi, ka caan hmuahhmuah hi midang hrangah Bawipa in hman duhmi hman dingin ka pe maw Pathian hnenah? Bawipa in i hmang maw ti lawng kan in suh ding. Zo hrangah ka nung i Pathian rian in zo hrangah Pathian thil ṭha tuah duh ti lawng kan nunsan si. A pathumnak ah nitin te ka pehtlaihmi hnenah thu ka theihtirmi, ka simmi thusia a si maw? Thu ṭha a si. Thu ṭha menmen si lo in, leilung ah sersiamtu Pathian i thuthang ṭha, Khrih thuthang ṭha a si maw timi kan au suahpi dingmi si. Cu hmuahhmuah a rah cu kannih ṭuanvo kan nei lo. Pathian a si. Zumtu unau pawl, tawk kawhhran umtu pawl, nikhat ni ah Bawipa Jesuh hmaiton ah kan tong ding si. Tuisun kan sim ve cekci a nung lotu pawl cu kan lo run thei nawn lo ding. Thu lo simnak caan kan nei nawn lo ding. Na dam sung kha Bawipa hrangah hmang aw. Bawipa hmin sunlawi na nung a si ahcun zohman a lo laksak thei lo. Muliwata a ṭha lomi, yati rubi dan seh, misual mi ṭha lo pawl, natcian a ṭha lo pawl le accident, sumpai thu, ziang thu khalin khai Pathian in na hrangah tumtahmi lo siatsuahsak theitu um lo. Kan zaten tuisun ah Pathian in, Pathian a thangṭhat ding i, amah nitin te amah thangṭhattu ding in seh. Kan pehtlaimi hmuahhmuah riantu ṭha, an nuntung ding tu ah kan ṭongkam kan tuahnak hmuahhmuah siseh, nitin te kan pehtlaimi hmuahhmuah amah thuthang ṭha karzaitertu, kan ṭongkam le kan pehtlaimi, cai kan nganmi ah seh, social media ah seh, hmaiton kan tonmi, kan hnen, kan tlawngkaipi le kan hnaṭuanpi seh, Bawipa ṭhatnak au siahpitu dingin Pathian kan zate hrangah thluasuahnak kan sak hram seh.